Bombs behind. Don't know why they didn't steal them. They were right under their noses. Morons. Fucking hell. ايوه رواني كيف راسي بينشال بعد شوي. سلامات. الحين وين الزومبي فيه؟ معليش معليش والله معليش. هم كانوا مأشرين عليك، بعدين يوم نقزت أشر على الزومبي فلخبطوني والله، أنا آسف. السلام عليكم، حياك الله عزيزي المشاهد في تكملة تختيم Dying Light 2. طبعا مثل ما شفتوا في الحلقة الماضية يا اخوان، وصلنا الى الكمين، حسسونا ان خلاص حلينا القضية ولقينا جثة، خلينا نقول المقتول اللي هو قائد قوات حفظ السلام، وفي النهاية طبعا هي مش جثة، كان قطعة من يده. صوفي هذه تقول لي مستحيل احنا نسوي هذا الشيء وما سوينا هذا الشيء، لا انا ولا اخوي، اعطينا وقت نثبت لك ونحصل القاتل الحقيقي. فالحين تبغاني اساعدها اني ما افتن عليهم واروح عند القائد هذا حق قوات السلام واقول له حصلت الجثة عند الحلوين هذولا. والحين تتصل فنشوف ايش تقول اختنا في الله. You ready to get me to the center? I'll tell you everything when you get here. Hurry up. Okay. This is madness, Sophie. The peacekeepers have more weapons. Men. They will crush us like worms. What? Aitor may have more men, but we have the home field advantage. Home field advantage? You're crazy. I forbid it. While I lead the bazaar, no one will attack the peacekeepers. You no longer lead the bazaar. Oh. What? You're no leader, Carl. Oof. Never were. Oof. We lost people because of you. Crystals. My mother wanted a free bazaar. دلتنا بأمها هذه. Serving the peacekeepers. I want to restore peace here. Roger, Humphrey, arrest them. What are you doing? They want to betray the bazaar. انتبهوا الحريم. You have no power anymore, Carl. You want to be like your mother. You'll have blood on your hands, Sophie. A lot of blood. قائد يقول لهم Carl is right. We don't stand a chance in open battle. Sophie, what the? Therefore, we're gonna weaken them first. What do you mean? We'll cut off their main source of electricity. Without UV lamps, Ador can't defend his base. They will be driven from the metro tunnels and cut off from the armory. How does all this get me to the central loop? Once Ador is weakened, he will retreat for reinforcements. Then you can make it to the central loop, Aiden. But first, we have to blow up the windmill. And fast, before Ador gets wind of what we're planning. Barney, gather our people. Be ready. Roger and Humphrey, go to the armory, provide weapons to anyone capable of fighting. And you, Aiden, go to Alberto and Vincenzo. They'll walk you through the plan. Okay. هذاك اللي ما يعرف يتكلم. Aiden. Together we will win. دقيقة. يعني هم يقصدون ان اللي يحط الجثة حقت القائد حق قوات السلام الميت هذا هو من قوات السلام برضه، وحاب انه يدبس الجثة في هذا المساكين الناجين بحيث انهم يحصلون سبب انه يهجمون ويحرقون البزار والسوالف هذه. ايش رايكم محقق كونان؟ بس هذا وش يسوي هنا؟ خلينا نشوف ايش عنده. Hey, Alberto. This new armor of yours is flimsy. More fit for a beetle than people. Yeah, way too thin. الحين بيعطوني ارمر. Philistine. Peter has a great protection. This is top craftsmanship made from the finest quality materials. صار يتكلم بسرعة والله. Built from. Uh-oh, I can almost see the steam pouring from his ears. Look out, he's gonna blow. Titanium. We reinforce the armor with titanium we pulled from the scrapyard. That's why they're lighter and better protection. You guys shouldn't be such dicks. Well, why didn't he just say so? We'll see. Thanks, Vincenzo. You didn't have to. It was nothing. Dad. هذا مش ولده؟ ألا. As for you, those two oafs took the last hits. عطنا واحدة، عطنا واحدة. Sophie sent me. ألا. You're supposed to bring me in on some plan? Not Carl, Sophie. You gonna share or do I have to guess? Windmill. We take down the windmill. Bingo! The big windmill that provides power to the PK. But first, we need the charges that Jack and Joe left at اها the water اللي فكيتها tower. Okay حلو. Would you bring في them to استغلالية. us? After we blow it up, all the UV lamps in the PK headquarters will go out. والزومبي بيهاجمهم. That'll allow the infected to attack them. Old village and you have a clear route to The central loop? the central loop. How do you know the PK will withdraw and not retaliate? Because Dad designed this windmill. He knows it like the back of his hand. And it's the PK base's only power source. Okay. Without it, the PKs won't last another night in Old Villedor. حلو. But we must act fast before the peacekeepers catch wind of our plans. So, you Alright, fine. I'll do it. Okay, go to the water tower. We're going Whoa. to use the char- Let me know once you get there. Okay هذه كانت دعاية يا اخوان عشان اشتري من عنده بعدين الدروع. ما اقدر اكلمه مرة ثانية. تكفى يا اخوي ابى دروع. يلا بعد ال mission ما في مشكلة ان شاء الله ما انسى. Good evening, Aiden. Good evening يا حلو. ايش في له هذا احمر؟ كورونا. Good night, Aiden. Good night. ورانا missionات والله ما ورانا good night. وصلنا الى المكان لكن الوضع في الليل يا اخوان. Shit. What happened here? انا ما اشوف شيء. وش اللي صاير؟ الحريق صادق خطتنا ولا ايش؟ وش اللي صار؟ What's going on here? PKs. They've been searching us for weapons. Found our Molotovs and went apeshit, slaughtering everyone in sight. Looks like someone set us up. Who? And where are the bombs for Alberto? We managed to send some out. The couriers last reported near Star Square. Then silence. افا. Alberto? The charges are gone. I'm going to the Star Square. That was their last check-in. Oh. Oh, my. Exactly. Aiden, Yeah. be careful. Someone sold us out. مسرة مع عرب. Find the charges. Without them, the plan cannot proceed. I'm doing what I can. I'll be in touch. Okay هذا المكان عثر على وسيلة التنقل. ايه من هذا المحشور داخل؟ خلينا بنستخدم طريقة جديدة ما جربت اللغم انا اول مرة. بعدين كيف فجره؟ الناجي الوحيد. كويس اني ما قربت على بالي انه خلنا الوتهم بس نسيت الوتهم. Some fight. The PKs ambushed your transport? They searched everyone and everything. Eventually they found the bomb. Someone tipped them off. And they took everything? Dunno. Suddenly something scared them off. And what? Where are the charges? Hey! They were in the yard. Come on. الشعب Maybe they كلهم still all- مسطلين. Lucky few the infected showed up. Everyone scattered, probably leaving the bombs behind. Don't know why they didn't steal them. They were right under their noses. Morons. Fucking hell. ايوه ايوه رواني كيف راسي بينشال بعد شوي. يا اخوي اللغم وين؟ اللغم اللي قبل شوي. قنبلة متفجرة عن بعد. لا جبت الزومبي كلهم انا. وش يا الله وش الغباء هذا؟ يخرب بيته هذا وانا منحاش بالنار. السلام عليكم. وينه؟ وينه هو عصاته؟ لا ينط لي من السما بعد. نيران ومطرقة أكبر من راسي وزومبي. أنا لازم أهيل. تكفى هذا. إيش صار ثلاثة ولا إيش؟ صار ثلاثة شكلهم. إي والله ثلاثة. قلبي الصغير ما يتحمل والله. والله خلاص. وخلص المدري إيش هذا. بسرعة تكفى، بسرعة تكفى. أوف. تعال انت بتدور عليك. يخرب بيته توني اقول ما تقدر ترقى ويب. يا اخي القاها من مين ولا من مين. افتح. خلاص خلاص اخذتهم كلهم. فلعة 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 صغير. يحسني حشرة. ذبابة مضايقته. مسكين هذا والله مسكين. نفتش فقحته. باقي الثالث، ما ادري وين الثالث راح. هذا هو، هلا هلا هلا. تحسبني نسيتك. يخرب بيته، ضربة واحدة هذا بيطير الهلك كامل. اوه جاني صداع والله. لا تحاول تعطيني كف. يلا يلا هلا. وينك يا البرت وينك؟ Where's your father? There you are. خذ. Only two? هذا اللي حصلناه والله. PKs took the rest. ثلاث عمالقة بعد. Damn and triple damn. Because of that traitor, our plan is in danger. We must act quickly. No, nitrates. We need fertilizer. Then we can make more explosives. I know. Lives on a roof. Killian, you... Hakon's friend, Killian? Yes, Killian. I'll explain how to... I know the way. Thanks. ولا عنده شيء ولا مدري ايش دروع. هذا خوينا اللي كنا ننام عنده. الله، في واحد اسرع مني. There's Hakon. Back then everyone must have thought BFFs forever. كانوا في الجيش مع بعض. Bingo. Alberto, I have your fertilizer. It's Vincenzo. Vincenzo? I can barely hear you. The PKs, they raided my place. I can't talk. The traitor, he sold us all out. Aiden, Dad went ahead to the windmill. Meet him there. اوه شيء بتحمس. Just make sure that fertilizer gets to my dad. Okay, I'll do my best. Just come quick. هجموا على بيته. They're still after me. I'm pinned down, Aiden. Another patrol. You have to do it without me. Join my dad. I'll be on the radio the whole time. Me and your dad? You think that's a good idea? Yeah. We have no choice, Aiden. Hurry, please. Hurry, hurry. في لو طيب هنا. This plan means everything to my dad. I don't know if you noticed, but Dad's kind of awkward and unappreciated. This is a chance Everyone at the bazaar أنا في that they عالم were ثاني. wrong. What Dad's made of, what he can do. You'll be the hero of the bazaar after this one. إيه. He always wanted to do something big. يغسل That's مخي. exactly what I'm afraid of. I'll stay with you on the radio. Hello? تكفى طفي الراديو. Vincenzo? Hello? جالس يسولف يا رجال وإنه مداهمينه، لو مداهمينه تجلس تسولف كذا. هلا هلا. نعم. Vincenzo, لو I can't hear clear. you. What? What do I have to do? وشلون نفهم عليه هذا الشايب يا اخي؟ واقسم بالله. ال windmill هناك وراي. وش Brought the fertilizer. You sure you got this? Of course I'm sure. And if I don't know something, I can ask Vincent. The windmill's causing too much interference. The radio doesn't work. Ah. Then I'll figure it out myself. الله It's as easy as pie. الله. You're certain? He explained everything to me. Relax. We'll do. Me and you will do. No reason we won't do just. Fine. Like I said, easy as pie. The bombs are ready. تنفجر عليه وانا في الطريق شكلها. Take the charges and secure them to the spots Vincenzo marked for us. إذا ما انفجرت علينا واحنا في الغرفة. What could go wrong? Easy as pie, right? Yes, precisely. اوكي نفجر عشان نقطع عليهم الكهرباء. Like I said, easy as pie. والله مش منك، انا ما سكرت الباب. اوكي عندي 3 اماكن الحين قدامي. اوه شكل ال mission هذا اسطوري. هذا اكبر windmill اللي ظاهر في اللعبة. معليش المناعة تحمل شوية. اوكي. اوكي. مفروض انهم يشوفوني. ولا الامور طيبة. هذا اول واحد. والبقية فوق. وشلون نرقع؟ شلون؟ ايوه. ان شاء الله ما حد يشوفنا نخرب ال mission. اوكي هذا الثاني هنا وصلنا. الثالث loot وارجع لكم. شو كيف؟ سريع سريع يا حبيبي، تلويت ما عندي وقت. اوكي هو هنا فوق بس. ايوه ايوه اسلكي. الحين يبي لها ركضه ويمدينا نوصل باذن الله. اوكي لم تزبط، مفروض يمدي يا اخي. دقيقة عندي حركة ثانية. ايش رايكم بس استخدام المهارة؟ حلو تم. في نقزة هنا حق اساسن كريد، ما في السرير تحتي ولا شيء. لا عاد يفجرنا هذا، خلنا نشرد. تطورت. يلا يلا فجر انت نايم. اي Explosives are in place. واحد يبي يفجر وينام. Time for the fireworks. يلا روينا. اخرتها ما بتشتغل ورجع وصلح. Would you like the honors? اي والله يا ريت. Sure, this should be fun. على التعب السلاق ما بتشتغل والله انا عارف. الحين بتشتغل. The detonator isn't triggering. تكفى تكفى. Must be interference from the windmill. It doesn't look like that did much. Windmill's still standing. I mean, the rotor's still spinning. Oh shit. Vincenzo's calculations. They must be off. على بالي انها تطيح. I'll have it fixed in a flash. يعني ما انفجروا كلهم ولا ايش؟ Gotta see this through. انفضحنا يا لبرتو. My fault. اكيد What are you الخطأ. doing? An armed bomb? Before the PKs get here. Giving you an armed... we can't rely on radio detonation. Not with all the interference. What now? This one is guaranteed to blow up the whole windmill. All right, how much time do I have? Let me count. ويهي. It'll blow any second. Run! But where am I supposed to put it? Where? You have to go back. And? And plant it on. Place it on. وش نبهش؟ Put it on the. مولد الكهرباء وسط الطاحونة. Where? Damn it, toss it in لا، the fucking river. تحت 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 تحت. Such language. Why تحت. so nervous? تحت والله ابغى اختار اللي تحت. قاعدة الطاحونة. By the base of the windmill? No! That will come on the rotor. You have to climb up to the rotor. To the very top? You serious? The bomb's ticking, Aiden. You really think we have time for jokes? الله يخرب بيتك، كم الوقت؟ الله يخرب بيتك يا ذا الشايب. الله يخرب بيتك يا ذا الشايب. ايش نشبني معه؟ من الربشة والله، من الربشة. اوكي واضح الربشة، واضح. قبل شوي طلعت زي اللوز. اوكي الحمد لله. هذا وين عني من زمان؟ داخل راسي انا، داخل. ما يمدي، ما يمدي، لا لازم طريقة ثانية. والله لا انفجر انا وياها الظاهر. معقولة؟ لا وين رحت انا؟ اوكي صح صح. Come on, come on, come on. Faster. Faster وين يا قلبي؟ Faster وين؟ Faster وين؟ دلني إذا تعرف الطريق. لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. 40 ثانية. طيب كيف أنحاش بعدين أنا؟ أخلص، أخلص. نفس الحركة مرة ثانية. مت أنا والله، مت. مت أنا، مت. الله يخرب بيتك. 4 ثواني، ثانيتين. ايه ارقى، لا تستهبل. بعدين نقزة على النهر شكلها بتكون. النحشة. اوه شت. تستمتع. الحين هذول كلهم موجودين، قوات حفظ السلام اكيد. Hello? Hey, Alberto? قوات حفظ السلام جو يجلدونه. Coming. الله يستر. راح فيها الشايب. مات. You sons of bitches. What have you done to him? ودي اسوي حركة فيه بس ما ضبطت. مات. That's what I call a boom. I got my boom. And we got him good. Without you, the windmill would still be standing. Almost like the fireworks in 90. And you'll just keep getting older. Quit the bullshit. I know what they think of me. Of course. That's thanks to you, Alberto. No. Thanks to Vincenzo, okay? يبون الناس يذكرون ولده. Laugh because of me. But now that we've done this, they won't laugh anymore. See, his old forced the تحية ألبرتو. Say it was him. صحيح. Promise me. All right. Okay. Oh, and tell him. Tell him. That I love him. That's okay. I'll tell him. That I'm proud. وسخ يا أخي، هذا وسخ والله وسخ. Never told him that. Son, I'm proud of you. I'll tell him for you. I promise. بقى في عمركم يا اخوان. راح الشايب المرحوم الغثي. ويشكر والله على هذا. اما مرة ثانية افتحه. خدعة، سوالي خدعة المرحوم. والله سوالي خدعة، حط شيء حق الاسعافات داخلها. Hey, Aiden. Nice fireworks show you put on. Now it's time to blow this popsicle stand. I can't. One thing I still have to take care of. You don't get it. There's no time to waste. We can make our way to the center now. Everyone's too busy to notice. I promised Alberto I'd tell his son something for him. Do you want to finish your business or play shepherd, spreading the good word? Well, it's bad news, Hakon. Alberto is dead. I see. But the metro is empty. There might never be another chance like this. Are you sure? Yeah, I'm sure. I have to go find Vincenzo, Hakon. I promised. A night fucking errand. Hurry. Remember Sarah and Yana. الفأس Find me at their المغوار. place when you're done. If you're still alive. I will be alive. وبس يا اخوان، هذا نهاية حلقتنا اليوم. اتمنى انكم استمتعتوا، ولا تنسون like وال comment. اشوفكم ان شاء الله على خير في حلقة جاية. السلام عليكم. تحية من الفارس المغوار.